puilano chini tipra hasil jotto lukur no kami aparo tai haino hai chini buka karena bo belekino hamzamu upulung bai haronu bai khulumunya aparo tangi himale buka karena bisin tai chini chini jotto leader sangno jeng teruk sabai tongo chini dofani samuklain bagai tai chini tipra hasteni minister rok tai jotto neta rok ini dofan bagawan sugi chini buka karena thanchan khorangno yasang nai rongna bo ani belekina khata te thanjang tongya paro ini joto thanjak rai jaba khani lamari man bagai tai jingkhna haino chini ramchungat constituency mission khobjak in joto am sayo kana jing buba garano hambai bai joto leaders jobani khorno yasang nai rongno hambai ri jingkhna thanjani kongno joto am sayo gorengi jing pinane bagai jingkhna joto kaisa bai rally narangjak kha khna 21 tarik Kuai Baijalbari School Mato jeng lainnya baik pula sekarang aran cimi cini rally jangjang te orelu phaima jang phane bagai am chani jotto lukurongno te dofani hamjagai samkhrai tongnai cini am chani jotto lukurno orelu phaima jang phane bagai ang khabai khobagi narno abago te bobagana thanjani khorangno जों जत्तो phane bagai जों o samno eba orelina success khane bagai jotto norok phai manja phane bagai narno abago te haina hai chini prasa dakin thanjang thung te chini bobagana bisite jotto leader subject jing thanjang am narno akok besarai narno invite hambai